Boha pe ceritana lae, ingkon ganti rugi nama lae sahali on. Alana nga humaafhon sahali manangko anakmu tu jabungku. On nga paduahalihon. Jadi ingkon ganti rugi do hamu sahali on. Unang dia rohamu da lae, ndang na so huorai imana manangko tu jabumu. Huorai do, alai sai lalap diulakhon. Nga hudok tu imana, unang tu jabu ni lae i ho nga ningku, ai pogos ndang adong hepeng ni, tu sabola ni jabuna i ma ho, isi do godang arta ningku do. Alai sai lalap tusi laho. Boasa ma naeng sai tu jabumu sian do hian imana. Ah. Loakon do memang i. Minta maaf ma au da lae. Asing, gabe loakon au mambege hatana i. Alai memang pogos do au nian. Antong songon on ma i lae. Sebagai permintaan maafhu, taseat ma lomo-lomo ni lae. Ai hubereng maranak pinahanmuna puang. Adong hubereng opat ekor i, boha molo taseat dua. Gabe au do tong hubereng pengeluaran on. Ai marpingkir do ho lae mandok hatami? Daong.